6 сыл буолан баран, Ферма 2 дьол таһа реалити-шоу уһуллубут таас сайылыга хайдах олоруй, ону билсиэхпит. Онтон бүгүн биһиэхэ устар бөлөххө улахан долгутуулаах түгэн. Батта туску. Бэм курдук ааттаах тарбыйаҕа кытта буллум. Хайлыкка хассыардааҥы ыам, хай-хат хаҥа элбэх, ону кытта үрүйэ үүт ыанар аппараат тыаһа иһиллэр. Биһиги бу таас сайылыгар кэлэн турабыт, тыл аайы тахсар дьоннорбут быйыл биэһунтан тахха ынахтаах таҕыстыбыт. Ынахтарбыт от тэбэн арыы үүттэрэ биллэн билигин 500-тэн таҕыстыбыт чэ уопсайыаһыммыт. Манна сайылыкка тахсан баран уончанахпыт төрөөтө, өссө уончанах төрүүрүн кэтэһэбит. Онон үүт ас дэлэйиэ диэммит олох бүгэрэллээхпит. Миэхэ тоҕус ынах ыанар икки ынах ыал ынаҕа баар. Уонна тоҕус ньирэйдээхпин. Ол таһынан хиэмэлиибин, ыал аайы таххабын. Миэхэ 12 ынах ыана сылдьар, Машаҕа 14. Маша киэнэ төрөөн бүттүлэр, миэхэ өссө биир төрүөхтээх. Сарсыардааҥы ыам бүтэн аны билигин үүт эрийиллэр. Таас сайылыкка саҥа үүт тутар дьиэ тутуллан, саҥа сэппэрээтэр ылыллан, үүт тутааччы Валентина үөрүүтэ үгүс. Ото дьэ ыанарын-ахпыт бу күөххэ үктэнэн, дэлэй уулаан, үүппүт бастаан кэлиэхпититтэн лаппа билиннэ. Манна кэлэн уон ынах эбии төрөөтө. Онон дьэ үүппүт-аспыт элбээн, үөрэн-көтөн үлэлии сылдьабыт. Бу үүт тутар сыах хаҥа былырыын тутуллубута, инньэ гынан саҥа сиргэ үлэлиир отто дьэ бэрт бөҕө буоллаҕа. Быйыл өссө хаҥа эпэрээтэл кэллэ. Онон дьэ олох толору дьоллоох үлэлии сылдьабын. Манна улахан дьону кытта оҕо дьон сүүрсэ сылдьан үлэлииллэрин көрөн киһи үөрэр. Сайыннаара дьонугар сайын аайы тахсан сайылыкка улахан көмө киһитэ. Сайылыкка бастакыннан сылдьыбаппын. Үс ынахтары ыыбын. Сарсыарда турарбар тарбыйах аатабын, тарбыйах аһатан баран ынах ыырга көмөлөһөбүн, ынах туруорабын. Үүт таһааччы Ньукулай сарсыарда эрдэ кэлэн, үүтүн, сүөгэйин тиэнэн, аны ньэккэйинэн айан тутар. Ол онно кинини эмиэ кэтэһэн олороллор. Николай Макаров үүт таһааччы. Үлэм диэн күн, күн аайы сарсыарда эһэт таҥааттан кэлэбин. Уни икки айылыкка ньэккэй уонна таас айылыктарыгар сылдьабын. Билим бакаал таастан үһүгэйинэн ылабын. Ньэккэйтэн буоллаҕына сарсыардааҥы ыамыннарын үүтүнэн илдьэбин. Ону маслозаводка баран переработкаланан пакеттанар. Таас сайылыгыттан Күндэйэ бэтэрээтигэр аны Ньэккэй сайылык кэлэр. Ньэккэйгэ ыам үлэтэ күөстүү оргуйар. Ыанньыксыттар сайыны олус кэтэстибит диэн санааларын бу курдук үллэстэллэр. Бу ый бүтэһигэр көһөн кэлбиппит. Кыстыктан ыраас манна. Манна түөрт түөрт ыанньыксыт баар. Мин буолаанын туох старшай дуойарбын. 112 ынах күһүр баҕас тыынахтаахпыт. 800 тоннаҕа тиийбэт курдук аҕыс сүүстэн тахха ыыһдьабыт билигин данное время. Бастакы ыйыгар итинник кыра хаос буолааччы онтон ити кэлин. Онтон бу манна бэйэ приемнай пуҥнаахпыт иннэ үүт үһүөгэй эриллэр. Үүппүт ыраазы уонна үһүөгэйинэн баран туттарыллар. Уруйдаана кыыс манна үлэтэ элбэх. Тарбыйаҕа аһатартан саҕалаан үүрэн аҕалыы, ынах ыаһына, онтон да атын. Хайылыкка таххарычокка мин буолар мама көмөлөһөөччүм аппарат кэтэрдэргэ ону буолар хаячым тарбыйахтарбын аһатааччым хорох тарбыйахтардар мэһэйдииллэр эбэргэ ону тарбыйахтарга илиилэрбин биэрэбин онтон онно бөлөнөхтөргө барабын Онно веснаны кытта оонньуубун, үүрэбин, көтөбүн, охтун түһэ-түһэ. Үчүгэй. Оонньооччум. Хас оҕо баар дьэ айылка? Мин Ханая хорох дьон Мария Рашидовнала хохону барбыта. Тарбиахтарнаат кимнээҕий? Бу ураанньык, Атяка, Поешкина. Элбэхтэр эбит. Аны сайылык үүтэ, сүөгэйэ, Үүт тутар сыахха киирэн араас үрүҥ ас буолан дэлэйэр. Хайыҥҥы сарсыарда дэриэбинэҕэ үүт сыаҕа сир эргийэр киинэ. Көрсүбэтэх манна көрсөр, сэһэн-сэппэн тэнийэр, техника арааһа тоһуоруһар. Бөтүөн, атын да иһит тыыннааҕынан уочараттыыр. Күндэйэ саамай элбэх сүөһүлээх, ол аата элбэх үүттээх. Мин хайылыкка иккилии хоно-хоно дии үөгөйүнэн туттарым. Ол төһө уогай хоно-хоно дьэ? Оо, элбэх эбит Мен уончаны туттарабын, биир ынахтаах. Хайылыктан күрэн кэлбит. 39 үс ынахха де. Аха, үүт качты өшүдү келе. Билбэдим, хаңа туттар этим. Хаңа туттар эдерагында. Аха, оны буту тута жаны. Анализ сулалар. Э, се. Тоғыз инниттен, уонна күн отут килени туттарабын түөтэн ақтаақпын. Галина Назарова соғыта бейте бу курдук күннете алталы бөтөнү туттарар. Билигин уонагыс ынага төрөн, үүтэ үрүлүе илбир. Уон асынан төрөн тура хибири. Аха, уонна хүс тоғуаны хыбын, хүс тоғуан туттарабын. Өн күн айы хуанныга халабын, аны үс ынақ төрөктах. Аха, үүт качыта төһө болачыны ейені. Нере баллана хайын өттүр элбэх. Түс сүйегеннер ылабын. Ыйга үс сүүс, төс сүүс ылабын. Онтан күһүн өттүр ағаяқ. Ағыз. Үүт качыны кайдак туханагны. Үйтүм качына та техникаға оттур бар, отатылар бар. Оттур хирбер, оттур хирмага олихин отатылар бар барар. Биги табылынныбыт ыйга биирде ветеринардар үүт аналыгын тутар күннәригер түбестибит. Бу туһунан ирдебиллээх судургута суох дьыала. Уяймандык анализ тутау. Соматический клетки дем боржи. Хунтар кирин туттарабыт. Жорданы киги туттарар. Күндә яга. Биһи, например, индик Меркурий кейни ковтин токтарын, үйттерин туттара барар, допуск бар деп күтүгенник. Эгин дигитигер Арчибаль Степанов. Кини бүгүн күндээни бардын кериен келен хассыр даңы ахалыгын. Үүт аннын ihe туран көрөгөт. Оны тат аттыга таварыстыра ыттар элбэхтер. Жабы курдук кини күндээ бар суох сулуха болар. Арчиба ден билер ки хибиппа. Аха, жекелер манна кахайкатын кытары. Иллере күн онны бага хакелен үүккэ успейден үт улбатактара. Олихин үүтэ хуак болан шумна манна бүтөн бааны түңнөр көтөн хыссыбат кэргэ кахайкатын отой. Ихтэ уонна халыктаах бола бидде барар быһылаах. Оны тэнди кы бартан ки хогорди, онон эһиге олохтоохтор хайдалынагады. Оту бихяка бастан былырын хөөрэ тебет билин үөрен хаалбыппыт. Өссө кэлбэтаҕана уонна көрбөтөхпүтүнэ биле арчы бар ханна барбыт идиэхпитин хеп. Тойон тотто да хаайкатын Ольганы батыган жиетин диэкки аян тутар. Бүгүн аргыстахар жана элбэх тоҕо диэтерген кини олохтоох сулус. Арчыбал жиэтигер кэлэн атастарынан дружоктуун, буобалыын жиектыын, эбине түһэн баран утуярга барда. Усхалартан Оҕото халаабыт этэ. Ана биле лонгорга тиен төкөрсүбүттерон тенки бүтәһеген манна бу бир химин халбытым я албыттар. То Арчыбалден аттапыт былырын бу ыттар гыттайлабыта. Онтан быйыл котоңго туттак битти. Ханан күн элеттер бетон. Онтан ынактар бу барандар билген. Билхасыттар хал хайыртактар эди. Баллан турбуттара. Билген буттарын кыттеми хеджар. Күлей дидер. Онна күннә түбүгө тугуй кинене жа. Ота чинне масла барабыт. Окка үппитин Ассырдайы барабыт. Онтан келем баран инне. Бути тоқта хеджана хыр гынар. Тарба. Күнделе бары таптыр, хуустар болду был ахпатта. Ата жан кайырын масла бардахына күлей хеджарын түһерин таллар. Саян жетин карамайын куруутун биченненнен маанылыр, утуян турдагана нехилиек устун онню күлейди барыктара. Кини мигин нин онню варачы. Таварыстар бына кытта. Оны кини күнне элбахпаына ахыр хамы билер ахылы печенье. Катаалыгын да онны үрдү Аха, төһө өр барый, онда кыйыр да. Арчыбал сатыра улус элбэх уңа қаңас көрөр, үердәгінен күлүр, куттаатағына сахар, кыһырдағына ыһан да кебиһен сөп, олоннук жикти өйдө карамай. Салгы үй таспыт, астыр үйеллүүр сыққа кирер. Манна үрің аалыгы барытын астылар. Аны былырыңаттан уһун болжоққа қараллар үйті оңыра боллар. Кели баруға күйікке ымана суақ жигнәг үйт. Генкенге хайын үп бән туақтан алты хайлыктан тута турабыт үйт. Онны бу чаһаны жоннортон күндейхине аттан чаһаны дер туттараллар. Күнәй 3 тонна 2 тонна үйткене турар. Он тупут бар тоңулдан хүүгә яры творог сорат йогурт бола турар, онны хамай туақпыт бу ухун караңы лагы тоңуллар. Күнгө ките захоттан оңор хатыбыт билигин үп бүтүн элбетен жон херген успурос элбете хунтар лухаты нехелен нехебеләте яха. Онтон били кыһыҥҥы кэммитигэр үүппүтүн холодильниктарга мунньа турабыт. Онно та билигин хаама дьон сөбүлээн окко булка дьаһадьара тушенка болар. Бэйэбит ынахпыт эттеринэн тушенка болар. Онтуппут эмиэ уһун хранениялаах болар. Аха дьон сөбүлээтэ. Биһи туохка бу хыл хагаланыыта айылыктар бытыгар диэн үс сайылыкка диэн охладитель буппут. 500 литрелээхтэр уонна бу бэйэбит молокозаводпут иһигэр тонналаах охладитель уонна ол айылыктартан үүт прицеп ыллыбыт. Охладителлээх оччоон өссө үүппүт качествота тупсуо диэн эрэнэбит. Күндэйэ ыы сарагас миннигас арыытынан биллэр боллаҕына, аны билигин ыаммытынан үүтэ, жигнээх тушенката олус үчүгэйдэр. Сырдык артык тыхпыка сайылыктара сайда тураргар, үлэлэри кэҥииригэр үгү үсүлэни ыытар. Бу билигин би хотон туттанар эбит бу хастаах дьоннорбут сөйлерин эспеттерин туһугар демит оттон бу бихан төбөлөөх хотон туттанар эбит. Онна хайлык бытыр боллаанан үс акалжитель агаланар эбит. Онна акалжитель прицеп отто бу уһун болжоктагы үппүтүн оңорбутугар төһүүкүс болот. Жабы курдук сайын үтүөтүгэр күндэйэҕэ үрүҥ үүт аһа үрүлүйэр. Сайылык олоҕо үчүгэйин, сайын кэлэн саха үрүүтү үксээтэ.